anak-anak belajar dari kehidupannya. Karya Dorothy Lowell. Jika anak hidup dalam kecaman, mereka belajar untuk mengutuk. Jika anak hidup dengan permusuhan, mereka belajar untuk melawan. Jika anak hidup dengan ketakutan, mereka belajar untuk menjadi memprihatinkan. Jika anak hidup dengan belas kasihan, mereka belajar untuk mengasihani diri sendiri. Jika anak hidup dengan ejekan, mereka belajar untuk merasa malu. Jika anak hidup dengan kecemburuan, mereka belajar untuk merasa iri. Jika anak hidup dengan rasa malu, maka mereka belajar untuk merasa bersalah. Jika anak hidup dengan dorongan, mereka belajar percaya diri. Jika anak hidup dengan bertoleransi, mereka belajar kesabaran. Jika anak hidup dengan pujian, mereka belajar mengapresiasi. Jika anak hidup dengan penerimaan, mereka belajar untuk mencintai. Jika anak hidup dengan persetujuan, mereka belajar untuk menyukai diri sendiri. Jika anak hidup dengan pengakuan, mereka belajar untuk memiliki tujuan. Jika anak hidup dengan berbagi, mereka belajar kemurahan hati. Jika anak hidup dengan kejujuran, mereka belajar untuk jujur. Jika anak hidup dengan keadilan, mereka akan belajar untuk adil. Jika anak hidup dengan kebaikan dan pertimbangan, mereka akan belajar menghormati. Jika anak hidup dengan keamanan, mereka akan belajar untuk memiliki iman dalam diri mereka dan orang-orang tentang mereka. Dan jika anak hidup dengan persahabatan, maka mereka akan merasa nyaman di dunia ini. Song 11, karya W.H. Auden. Letakkan cintaku, kepalamu yang tergantung pada lenganku yang tidak setia. Kugagas zaman dan demam membakar keindahan yang dipercaya dari masa kanak di negeri impian. Kuburan Saban kali tunjukkan bahwa sang anak hidupnya pendek. Tapi biarlah sampai pagi dalam pelukanku kau baring sebagai insan hidup. Usiamu terbatas dan juga punya salah, tapi bagiku kau cerita yang sempurna. Tubuh jiwa lepas keajaiban jika mereka yang berkasihan terhampar di lembah ajaib Venus dalam deru. Sudah mulai biasa saja, maka dikirimkan nyala wajah impian. Terima kasih. Kerendahan Hati, karya Douglas Monroe.
membuat tanggul di pinggiran jalan. Kalau engkau tak mampu menjadi jalan raya, jadilah saja jalan kecil, tapi jalan setapak yang membawa orang ke mata air. Tidaklah semua orang menjadi kapten. Tentu harus ada awak kapalnya. Bukan besar kecilnya tugas yang akan menjadikan tinggi rendahnya nilai dirimu. Jadilah saja dirimu sendiri.